Жалындаған жастықтың арман қиял таусылмас қала менен далада. Шешімін тап жұмбақтың деген үнді күтет отырмайды балада. Жеңсе де, жеңілсе де қайрайды жегерім. Ешқашан ақыр кезеңге аяқ бастық. Осы кезеңде сәтті өтіп, мықты екенімізді дәлелдейік. Келуін келдік қой бірақ. Бірақ болғанда не қой? Анау тұрған қақпадан өтсек болды ма? Солай сияқты. Жоспар бар ма, Әмір? Екінші кезеңге қош келдіңдер, құрметтілерім. Бұл кезеңде күміс қақпадан өтсеңдер болғаны. Ол күміс қақпаның арғы жағында мұнараның биігінде алтын қазандық бар. Қолдарыңдағы дала ойындарының туын сол қазандықтың ортасына тігесіңдер. Ие, бұлан, сонда дала ойындарының алғашқы жеңімпазы атанасыңдар. Өй, оңай екен ғой. Сендерге не болды? Күмес ол сойын деп тұрсыңдар? Ақырғы кезең осыншалық оңай болар деп ойламаймын. Бұлан, қаш! Бізге жоспар керек. Иә, қалай қыламыз? Мұналарды өзім тұзаққа түсіректе, қақпада өтіп алайық. Қандай қиындық болса да, туды тігуіміз керек. Ал ендеше бастай. Жүрмей қолады қой, отырмай. Отыр дей! Енді түс, тез!
Жарайсыңдар. А? Оларды қалай құлатамыз? Соны айтам. Бізде де осылардікіндей үлкен балта болса ғой. О, Бегарс, танышмансың ғой? Я білем, бірақ не үшін? Жігіттер, оларды алдандыра тұрыңдар. Ой, бұл, мұна сінес. Мұна шүйбіттарды өз мағы жаратты салам қой. Не болды? Болмай қылды ма? Солай сияқты. Жоспар керек екен. Кеттік!